mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan, DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa inyong kabos, mga tugang niya na aldaw nin Biyernes, September 12, 2025, ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa inyong mga tagapagbareta. Sa pangaran po ni Miss Gina Ritterly, ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta, sa lado lokal, 40 exhibitors nagpartisipar sa pinagigibong Bishop Francisco Gainza Trade Fair kan DA Bicol sa Robinsons Naga ngunya na taon. PDEA Bicol, iginawad-an Balangay Seal of Excellence sa munisipalidad kan Balatan, Camarines Sur. 52 na PWDs kan Katanduanes nakaresibi nin pinansyal na asistensya hali sa Kalahi Seeds Cash for Work program kan DSWD Bicol. PNP ipinagpautob ang gun ban sa Naga City. Sagkod sa September 21 katakod kan selebrasyon kan Peña Francia Festival ngunya na taon. Sa lado nasyonal, mga individual na masayumang humampang sa investigasyon kan Independent Commission may kahampang na magabat na padusa. Investigasyon sa maanumalyang flood control projects gigibuhon kan Senate Blue Ribbon Committee sa masangling semana. PBBM naglalaom pa man giraray na makukortar ang korupsyon sa irarom kan sa iyang liderato. COMELEC maproklamar nin dagdag na party list congressman. Sa ibang nasyon, 14 nagadan sa mahiwasa na pagbaha sa Bali, Indonesia. Baretang Sports, Willie Marshall as in Ricky Vargas mantenido sa saindang pwesto sa pagpapadagos kan PBA Season 50. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Nasa 40 exhibitors ang nagpapartisipar sa pinagigibong Bishop Francisco Gainza Trade Fair na pinuunan kan Setyembre 11 asin madurar sagkod Setyembre 22 ngunya na taon sa Robinsons Naga. Sigun sa ipinaluwas na impormasyon kan Department of Agriculture Bicol, ang aktibidad may temang si Maria, ina niya to gabos, masasarigan sa kauswagan. Ang mga exhibitors ang inimbitaran kan DA Agribusiness and Marketing Assistance Division. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Formal na ipinagmidbid gan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol ang Balangay Seal of Excellence sa munisipalidad gan Balatan, Camarines Sur kanakaaging aldaw. Sigon kay PDEA Bicol Regional Director Attorney Jacqueline De Guzman, ang rekognisyon na iginawad katakod kan makusog na commitment kan lokal na gobyerno sa drug clearing efforts asin ang dedikasyon na magkaigwanin ligtas, drug-free asin resilient na komunidad. Ang seremonyas ginibo sa Old SB Session Hall, Municipal Building, Balatan asin inatenderan ninman iba-ibang lokal na opisyales, pati na ang mga representante kan COP, kan Balatan Municipal Police Station. Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Nasa 52 na persons with disabilities o PWDs kan Katanduanes ang nakaresibi nin pinansyal na asistensya hali sa Kapit Bisig laban sa kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services Cash for Work program kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol. Sigun sa impormasyon kan ahensya, ang mga benepisyaryo hali sa munisipalidad kan Virac asin Bato sa nasabing probinsya. Apwera kaini nasa 200,000 pesos man ang kantidad nin cash aid na naipanao kan ahensya sa mga nasabing benepisyaryo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Ipinagpautob kan Philippine National Police o PNP ang gun ban sa Naga City katakod kan selebrasyon kan Peña Franco Festival ngunya na taon. Ang ban pinuunan kasuhapon asin madurar sagkod sa Septyembre 21. Apara kaini solamenteng mga miyembros kan PNP, Armed Forces of the Philippines asin iba pang law enforcement agencies ang autorisadong magdara nin mga firearms kung nasa official duty asin nakasulog nin agency prescribed uniforms. Sigon kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., striktong pinag-iimplementar ang gun ban asin makikipag-koordinar sa man iba-ibang unit asin ahensya tanganing masiguro ang epektibong enforcement kan direktiba. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Ipinasairaram kan Kapit Bisig laban sa kahirapan comprehensive and integrated delivery of social services kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa training ang mga miyembros kan area coordinating teams as in multi-stakeholder inspectorate teams hali sa Camarines Sur. Katanduanes as in Sorsogon ang training nagdurar nin tulong aldaw kung saan ultimong aldaw kaini kasuhapon Setyembre 11. Sigun sa opisyal na Facebook page kan DSWD Bicol, maawot kan training na mapakusog ang kapasidad kan mga partisipante sa organization development, maawot man kaining matawan nin mas hararom na kaaraman ang mga ini manungod sa prinsipyo asin proseso kan organizational development na makakatabang sa pagtaonin kapasidad sa mga operating and maintenance groups sa pagmanihar asin pagmantinir nin mga proyekto kan ahensya. Ginibukan munisipalidad kan malilipot ang Ceremonial Declaration of Stable Internal Peace and Security kasuhapon sa Patio de San Jose sa Malilipot, Albay. Ang deklarasyon kan kapayapaan sa lugar basado sa pinirmahang Memorandum of Understanding, Wall Commitment asin mga mensahe nin suporta sa mga opisyales kan munisipyo. Katakod kaini ipinagpromisa kan mga lokal na opisyal an sa indang commitment sa pagmantinir nin kapayapaan asin seguridad sa bilog na Malilipot, Albay. Nakisumaro kasuhapon sa ika-third quarter National Simultaneous Earthquake Drill ang Coast Guard Station o CGS Albay sa Pier Site, Barangay Sabang, Legazpi City. Sigun kay CGS Albay Acting Station Commander Captain Alejandro Arica, maawot kan aktibidad na pakusugon ang kahandaan kan ahensya asin publiko sa pagsimbag sa mga kalamidad aron kan linog sa paagi nin pagsunod sa tamang lakdang aron kan duck, cover and hold asin pagsanay sa man iba-ibang senaryo. Pinagigibong niya na aldaw ang ultimong aldaw kan mobile blood donation activity kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Basado sa ipinalawas na mobile blood donation weekly schedule kan BRHMC, pinaunan ini kan Septyembre 8 ngunya na taon. Ngunya na aldaw padagos ining pinagigibo sa Civil Service Commission Bicol sa Legazpi City asin Sorsogon City, Rural Health Unit kan Gubat Sorsogon, Pulangi Albay asin Gunubatan, Barangay Libho sa Tiwi, Barangay Balobago sa Manito, Barangay Tuliw sa Malinao asin Barangay Kutmon sa Kamalig, Albay. Pinag-iingganyar kan Municipal Environment and Natural Resources Office o Menro kan Daraga Albay ang mga individual na partisiparan ang gigibuhon nindang grupo na makondusir nin pag-aadal manungod sa solid waste management kan munisipyo. Sa entrevista kan DCGB News kay Menro Daraga Head Edwin Rebangcos, sinabi kaining ginibo ninda ka nakaaging aldaw ang pakikipaghuron kay Legazpi Diocese Bishop Joel Bailon, Bicol University, non-government organizations asin iba pang individual tangani masimbagan ang haloy ng problema kan daraga sa basura. Katakod kaini inanunsyo man ni Rebangcos na bukas ang grupo sa maski si Isay na maawot magtabang bilang collaborative effort tangani maalagaan ang kapalibutan. Nakapreposisyon na ang 500 na ready-to-eat food o RTEF packs kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol bilang preparasyon sa posibleng pagkakastranded nin mga pasahero darakan maraot na panahon sa Masbate. Sigon kay DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio, ang mga RTEF packs
Nakasaray sa mga seaports sin warehouse sa rehiyon, tanganing maidistribuir sa mga internally displaced persons, asin stranded na mga pasahero. Kadakod kay nipig siguro man kan opisyal sa publiko na may masustansya asin pwede ng kauno na pagkaon, an si isay man na makakaresibi kan food packs mantang nasa para mientras na evacuation centers o nagahalat sa mga terminal. Mga tugang yan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal asin iba pa pagkatapos kaini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaari maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Now, Metro Supermarket makes it easier for you to keep your space sparkling with Tidy Living promo. From September 1 to 30, enjoy up to 30% off on great selections. Plus, grab our bundle deals for bigger savings and free delivery with purchase. Also avail of our Piso Deal MRC exclusive offer. Buy a minimum of 1,000 pesos single receipt of participating home care product. Available every Friday to Sunday during the promo period. See Poster Mechanics for more details. For DTI Fair Trade Permit number 235017 series of 2025. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyas kan mga Bareta sa Lado Nasyonal asin iba pa.
May magabat na padusaan si isay man na opisyal o pribadong individual na isnabon ang subpina kan Independent Commission for Infrastructure o ICI asin magsayuma na magtaon nin testimonya na daing magabat na dahilan. Base sa direktiba, mahahampang sa administratibong disiplina ang mga opisyal asin empleyado kan gobyerno apwer pa sa posibleng paninimbagang kriminal. Day man ligtas ang mga pribadong individual na magbalo na magdulag sa saindang obligasyon. Kamawatan kan probisyon na ini na siguruho na daing makakaibitar sa investigasyon asin dai mababaliwala ang mandato kan komisyon. Magigiromdoman na tinawanin doon kan presidente ang sa iyang paninindogan na papanimbagon ang gabos na imbelto sa maanumaliyang mga flood control projects na bilyon-bilyon ang pondo alagad na sayang sana asin dai napapakinabangan kan publiko. Ipapautob ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Panfilo Lacson sa masunod na Webes, September 18, ang ikaapat na pagdangog kan Senado sa maanumalyang flood control projects. Sigon kay Lacson, pinili niya ang Webes para sa mas halaba ang oras na maitagama sa pagdangog asin dai mabitin lalo sa mga nakaaging pagdangog kaipuhan nindang tapuson bago mag-alas 3 nin hapon para man sa sesyon. Naghagad man siya nin 2 days extension para mamarkahan ang mga ebidensya matapos niyang mariparo ang daing markings ang mga ini. Ipapaapod sa giraray sa masunod na hearing ang dating Bulacan Assistant District Engineer na si Bryce Hernandez asin didesisyonan man kung pagkatapos kan pagdangog, idetinir na sana sa Senado. Kaibahan man sa papahampangon ang kontraktor na si Mina, na pigsasabing kahuron kan Senate staff na si Beng Ramos na nagkukolekta kan komisyon kan flood control project na pigpapapondo o pigpapapondohan ni Senator Jinggoy Estrada. Daingon na papahampangon si Ramos sa pagdangog dahil nagsasairarom ini sa medical treatment. Asin bako magayon ang kamugtakan kaini. Siring man sinabi ni Lacson na dai basta-basta mapaapod din resource person sa Senado na base sa uring-uding sana. Nagtutubod si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na may pag-asa paman giraray na kortaron ang hararom na korupsyon sa nasyon. Apisar kan paglaom na kayang baguhon ang lapa na sistema basta may malinaw na aksyon asin makusog na paninindogan. Trabaho kan gobyerno na aksyonan ang oral daw na agrangay kan mga Pilipinong apektado kan korupsyon. Aminado ang Presidente na hararom na ang ugat kan problema alagad pig siguro niyang handa siyang gumibon nin magagabat asin difisil na desisyon para maipautob ang tunay na reforma. Ipinareho niya ini sa kasabihan na dai ka makakagibo nin omelet kung dai mo papasaon ang bunay, na indikasyon kan sakripisyong katakod kan pagbabago. Nakatalaan magproklamar ang Commission on Elections o COMELEC kan ika-64 na party list representative sa masunod na simana. Sigon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, posibleng i-anunsyo ang dagdag na kongresista kan 20th Congress sa September 18. Naisumitir na kan Law Department as in Supervisory Group kan National Board of Canvassers ang sa indang mga rekomendasyon. Enot nang sinabi kan COMELEC na mapoproklamar ini kansaro panggan ng party list representative dahil daipa na abot ang 73 na tukawan ang kinakaipuhan na 20% party list composition sa Kamara de Representantes. Siring man, daipa pinagunambitan kan COMELEC ang pangaran kan party list group mantang pigahalat na maging pinal ang desisyon. Sinabi niyang ang magiging pinal na desisyon sa Duterte Youth iyuan sa September 30 na mangyayari. Posibleng mapreso o magmulta si Senator Jinggoy Estrada sa pagpost kay ni kan personal information ni na Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon asin dating DPWH Engineer Bryce Hernandez sa social media. Sa budget briefing ka nakaaging aldaw, hinapot ni Ridon si National Privacy Commission o NPC Deputy Commissioner John Henry Naga kung igwang pagsuhay sa Data Privacy Act o DPA sa pagpost nin personal na impormasyon kan sarong individual sa social media na dainin permiso. Sinabi ni Naga na ang bako autorisadong pag sa publiko nin personal information iyo ang ipinagbabawal sa irarom kan Data Privacy Act.
Daing proyektong ginibo ang mga kumpanya kan mag-agom na kontraktor na sina Curly asin Sara Diskaya sa ikalimang distrito kan Quezon City. Ini ang sinabi ni House Deputy Majority Leader asin Quezon City Representative Patrick Michael Vargas na nakaresibin in surat hali sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Sigun sa surat kan DPWH, it was found that our District Engineering Office has no awarded contracts to any of the said 9 Diskaya-affiliated firms within the 5th Congressional District of Quezon City from 2022 up to the present. Si Vargas iyo ansaro sa mga kongresista na pinangaranan ni Curly sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee kan Lunes na pigsasabing maghagad nin kickback sa sainda. Bareta sa ibang nasyon, maabot na sa 14 katawo ang nagadan dahil sa mahiwasan na pagbaha sa Bali, Indonesia. Piko konsiderar kan mga opisyal, duman na ini ang pinakamatinding pagbaha na sa indang na eksperyensyahan sa laog kan nagkapirang dekada. Pun pakan Martes, iyo ang nagkapirang residente ang pig-ibakwar dahil sa daing pundo na pagbulos kan makusog na uran. Nagkapirang mga pangenot na tinampo ang isinarado dahil sa landslides kung saan naraot man ang duwang tulay. Nagpaabot nin pakidumamay si Presidente Prabowo Subianto sa mga biktima asin siniguro kaini ang tabang gikan sa gobyerno. Baretang Sports, kasado na ang PBA Season 50 sa masunod na bulan sa pangingenot sa Giraray. Kan mga lider na sina Willie Marshall bilang Commissioner as Enrique Vargas, kan Talk and Text bilang Chairman kan PBA Board. Namantenir kan duwa ang pwesto matapos ang eleksyon sa ginibong pre-season board meeting sa Las Vegas, Nevada. Poon pa kan Martes asin magtatapos sa aga. Tiyempo man sa paglarga kan makahistoryang PBA Season 50 sa Oktubre 5 sa Smart Araneta Coliseum. Masirbi man sina Vargas asin Marshall sa ikasyam na sunod na termino para sa record extending streak bilang pinakahaloy na PBA poon kan maitindog ini. Kan 1975, matinirman sa kanya-kanyang pwesto si Barangay Ginebra Governor Al Francis Chua bilang Vice Chairman, Attorney Raymond Zorilla. Kan Phoenix bilang Treasurer, asin Attorney O.G. Narvasa bilang Corporate Secretary, asin Legal Counsel. Naimbento kan magtugang na sina Stephanie Bros asin Michael and Moonbird sarong palm size screen free breathing coach. Ang device na imbento kan duwa matapos na ma-eksperyensyahan ni Stephanie ang long-term insomnia asin nagahanap nin giya para sa paghangos na makakatabang sa iya. Ang device kay puwansa ng kaputan asin ini nag-expand asin nagko-contract habang kapot asin naga-adjust sa breathing rhythm kan sarong nagkakapot kaini. Istoryang naiiba! Sarong Hungarian ice skater ang nakakuanin bagong Guinness World Record para sa pinakadakol na rope skip sa ibabaw nin yelo sa laog nin sarong minuto. Si Esther Zumbathlie, sarong junior as in senior national champion, anamid bid para sa titulong most rope skips on ice skates in 1 minute. Matrayumpo niyang nagibo ang 136 na paglukso sa skipping rope na harayo sa 45 minimum requirement kan Guinness World Records. Flashback! Ngunyan na aldaw, Setyembre 12, taon 1913, namundag si Gerardo de Leon sa Gerardo Ilagan sa Manila. Si De Leon ang pinagmidbid na National Artist for Cinema Kanasyon. Nagpunan sa iyang acting debut kan taon 1934 sa pelikulang Ang Dangal asin naging aktor sa 8 iba pang mga pelikula bago siya naging direktor. Enot niyang ginibong pelikula Ang Bahay Kubo kan 1939 na binidahan ni Feli Vallejo sarong aktres na sa iya man na naging agum. Taon 1982 kan siya ang idineklarar bilang National Artist of the Philippines for Films. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Macho Balyaran, Miss Sherry May Leron or Shara May Leron, asin Mr. Jimos Barrios,
Sa lado technical kaibanta po si Sir June Apolis asin Mr. Jerome Nico Martinez an sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Mega Force Patrol asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami po an sa indong mga nakaibahan. Sa pangaran po ni Miss Gina Ritterly, ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Salamat po. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon